ыалдьыттар! Бүгүн биһиги нэһилиэкпитигэр улахан суолталаах күн. Ол курдук Николай Афанасьевич Золотарев аатынан Боотулуу орто оскуолатын успуордун салаатыгар биир дойдулаахпыт үтүөлээх учуутал, тренер, оһуохай этээччи, тойуксут, хоһоонньут, СССР физическэй культураҕа уонна спортка туйгуна Корякин Николай Павлович Уран Ньукулай аатын Кини төрөөбүтэ 85 сааһын көрсө иҥэрэбит. Кини тустууга оройуонтан маҥнайгы СССР спордун маастара, хапсаҕайга Саха СССР спордун маастара, 1965 сыллаахха Бочугурас бирииһин республикаҕа аан бастаан тэрийсибиттэртэн өҥөлөөх, талааннаах спортивнай комментатор, улууспут өрөспүүбүлүкэбит биир киэн туттар дьонноруттан биирдэстэрэ буолар. Николай Павлович Корякин Уран Ньукулай 1904 сыллаахха Өлөөн оройуонун Ээйик нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Төрүт дойдутугар көтөрдөөххө сүүрэн-көтөн улаатан, Боотулуга үөрэнэн борбуйун көтөхпүтэ. Тустууга, ырыаҕа-тойукка көтөрдөөх, дьоҕурдаах дьонуттан уһуйуллубута. Кини Боотулуутун көтөрдөөҕүн муҥура суох таптыыра. Дьиҥ сахалыы тыыннаах төрүт культурабыт сайдыытыгар муҥура суох кылааттаах, айылҕаттан бэриллибит дьоҕурдаах, дьиҥ саарын, саха саарына киһи килбиэнэ буолар. Тылы биэрэбит оскуолабыт директорыгар Семен Семенович Харбаевка. Бүгүннэн улаатыылаах үөрэнээччилэр, ыалдьыттар, бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ мустубут бар дьоммут Бу күннэргэ бары билэргэ курдук ахсынньы билбэккэ күнүгэр биһиги нэһилиэк биир киэн туттар улахан киһибит тустуук Кэрээкин аатын эрдэ биллибит Уран Николай Николай Павлович Кэрээкин төрөөбүтэ 85 сыл аналлаах тэрээһиннэр буолбут тураллар. Ол курдук бу ааспыт нэдиэлэҕэ Боотур оскуолатыгар оскуола иһинэн научно-практическая конференция Корякинские чтения, Корякинские ааҕыылар диэн буолан ааста. Манна биһиги үс хайысханнан оскуола оҕолоро сүүрбэккэ дакылааты ааҕан көмүскээтигит, кытынныгыт итиилээхтик. Ону таһынан Уран Ньукулай хоһоонноругар уруһуй конкурса буолан ааспыта. Онно миһирдээн үчүгэй кытынныгыт, быыстапка буолан турар билигин. Итинтэн туран оттон бу ааспыкка миэстэтин курдук бу Корякин Николай Павлович диэн Көтүрдөхтөн төрүттээх биир дойдулаахпыт Үөһээ Бүлүү улууһуттан бастакы Эвесковичка көҥүл тустуу спордун маастара, хапсаҕайдаһа тустууга Манчаары абсолютнай чөмпүйүөнэ, элбэх ситиһиилэрдээх спортсмен быһыытынан кэлиҥҥи өттүгэр бэйэтин оһуокайдьыт, аар такын этээччи, тойуксут, олоҥхоһут, алгысчыт, хоһоон ырыа суруйааччы быһыытынан эмиэ бар дьонугар киэҥник биллэн, Боотуу нэһилиэгин Нам, Ороһу, Маҥаас Үөһээ Бүлүү нэһилиэктэрин улуус бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын үөрэҕириитин уонна культуратын туйгуна, Советскай физическэй культураны спордун туйгуна, учууталлар учууталлара, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала курдук киһи аатыгар бу бүгүн биһи оскуолабыт иһинэн бэйэбит спортивнай залбытыгар Корякин Николай Павлович аатын иҥэрэр арыйар үтүө түгэҥҥэ мустубуппутунан оскуола администрациятын уонна тус бэйэм ааппыттан эһигини барыгытын эҕэрдэлиирбин көҥүллээх. Светлана Семеновнаҕа Корякин Николай Павлович бииргэ төрөөбүт балтыта. Барыгытыгар нөрүөн нөргүйэн алгыыбыт. Киһи былыр көтөрдөөххө хонтоонун диэн сиргэ олорбуппут. Онно Баһылай диэн убайдаах, ол Ньукулай диэн убайдаах мин кыра кыыстара этим. Эһэлээх эбитигэр олорбут дьоннорбут үксүгэр. Онон ото ол иитиллибит да ол быһыытынан былыргылыы буоллаҕа дии. Ол цивилизацияҕа наһаа ыстыбатах дьоннор этибит, ол оскуолаҕа киирэн баран ото барытыгар бары үөрэнэн оскуоланы бу манна бүтэрбиппит. Уонна туох улахан этиэхпиний, дьон иннигэр элбэхтик тыл эппэтэх киһибин. Онон ол убайым барахсан оттон бу чиэстээн-бочуоттаан ити залга. аатын иҥэрбит сураххытын истэммин олох харыс үрдээн, үөрэн-көтөн сылдьабын, онон махталбын барыгытыгар биллэрэбин. Уонна то ол убайым холбоон ирбээн биэс оҕолооҕуттан алта иэннээх, хос сиэннээх уонна кэргэнэ куоракка сиэннэригэр олорор. Үөһээ Бүлүүттэн барбыта. Уонна тугу этэбин? Ото убайым 25 сыл устата тустубута уонна күүспүнэн кими да кыайбатаҕым, албаспынан, сымсабынан охторор этим. Онон өй үлэтин курдук кэпсиир буолар этэ. Онон оҕолор ото физкультуранан дьарыктанан, бэйэҕитин кыанан, доруобай буоларгытыгар үөрэнэн, үлэһит буолан, дьоһун дьон буоларгытыгар баҕарабын. Уонна бу нэһилиэги, нэһилиэк салайааччыларыгар, оскуола салайааччыларыгар элбэх үлэни ыыппыккыт, онон барҕа махталбын барыгытыгар тириэрдибит. Салгыы тылы биэрэбит баһылык солбуйааччытыгар Михаил Михайлович Петровка. Бастыллар, үөрэнээччилэр, оскуола коллектива, ыалдьыттар бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн барыгытын итиитин истинник эҕэрдэлиибин. Николай Павлович Корякин аата спортзал спортзалга иҥэриллэн эрэринэн Николай Павлович биир дойдулаахпыт, мин учууталым, национальнай культура гимназия үөрэппитэ. Онон билэбин, куруук кэпсэтэ сылдьааччыбын, куруук боотулуутун ахтар, көтөрдөөҕүн уонна боотулуутун үрдээҕин ахтар, ону кэпсээн тахсааччы былыргыны оҕо сырыттахпына, оскуола үөрэнэ сырыттахпына элбэҕи да кэпсээччи, ону мин оҕо буоламмын улаханнык Эҥээрээччим да суох буолуо, баҕар, сороҕун сороҕун өйдөөн хаалааччыбын, сороҕун ааттаан кээһээччибин, ону өйдөөн истибэтэхпиттэн сороҕун кэмсинэбин. Уонна Николай Павлович аата залга иҥэриллибитинэ оскуола коллективыгар махталбын тириэрдэбин. Зал арыллан, зал кини аатын иҥэриллибитинэ өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Николай Павлович Корякин, Уран Ньукулай Мин сахабын хоһоонун ааҕаллар үрдүкү кылаас уолаттара. Мин сахабын, саха төрүт саҥаттан силистээх-мутуктаах, самныбат саргылаах, төрүт уус буолабын. Мин сахабын, Көҥүлгэ тардыылаах күн ууһун ыччата, кырдьыкка тардыылаах уус-уран ыччата. Мин сахабын, айыы хаан аймаҕа алгыһа аргыстаах, айарга аналлаах төрүт уус омукпун. Мин сахабын, барытын сатыахтаах, барҕалаах аартыктаах, быстыбыт дьылҕалаах төрүт уус омукпун. Мин сахабын, айыыбыт сорҕото, айылҕа оҕото, аналбын билинэр төрүт уус омукпун. Мин сахабыт, үс куттаах, сүр күүстээх, үрдүккэ тардыһар, үтүөнү үксэтэр төрүт уус омукпут. Мин сахабын, айыылар көрдүннэр, арчылыы турдуннар, айыы хаан аймаҕын аатырда турдуннар. Мин сахабын! Спортзалыгар Николай Павлович Корякин аатын иҥэрбит дуоскабытын арыйар үөрүүлээх чааспытыгар үөрүүлээх чааспытын арыйарбытын көҥүллээҥ. Буолбакка, Үөһээ Бүлүүлэр бары да киэн туттар ааттыыр ытык-мааны киһибит, аар-саарга аатырбыт тустуук, бүдүрүйбэт сүһүөхтээх бөҕөс, көҥүл тустууга уонна хапсаҕайга Арассыыйа, Уһук Илин, Сибиир уонна Саха сирин элбэх төгүллээх чөмпүйүөннэрэ, Саха СССР уонна СССР спордун маастара, норуот сөҕүмэр талааннаах саха төрүт культуратын тарҕатааччы, билиилээх оһуохайдьыт, тойуксут, уран тыллаах хоһоонньут Николай Павлович Корякин Уран Ньукулай баай ис хоһоонноох олоҕун успуортка ситиспит чаҕылхай кыайыыларын Иитэр-үөрэтэр уонна айар-тутар, тэрийэр уонна салайар үгүс өрүттээх үлэтин, хамнаһын туһунан туспа улахан кинигэ суруллуон сөп, суруллуо даҕаны. Николай Павлович үрдүк аата спортка, үөрэххэ өрүү көҕүлүү угуйа турдун, Уран Ньукулай аата умнуллубатын мэлдьи үтүө холобур буоллун.